või? Fatti või? Mina panin 29 nägu tästi tiluks või. Rusika suurud, aga juba nükku nägu ees, et ma teil kõik rannan. Tegelikult minu silmis on nii võidupüha kui jaanipäev ühe rahva ehk Eesti rahva katkematu ja pika ajaloo tähtsündmust, mis on sattunud samal päevale. Ja selle tõttu ma isiklikult nagu päeval tähistan võidupüha ja õhtul tähistan jaanipäeva, jaaniööd, mis on seotud nii ammuste uskumuste, traditsioonidega ja kõige sellega, mida nimetaks rahva kultuuriks. Ja kui rääkida võidupühast, siis ma just täna käisin Turi kirikus, kus me süütasime võidutule ja ühtaegu ka püstitasime Ameerika vabatahtlikele selle kiriku seinale mälestustahvli nendele meestele, 43 meest, kes oma vabatahtliku panuse eest meie vabadusvõitluses pälvisid Vabadusristi. Ja seal ma nagu tõdesin hästi selgesti, et ei ole ükski maa ega üksi rahvas. Ja samas, kui see rahvas ennast ei taha kaitsta, ehk rahval puudub kaitsetahe, siis ei ole abi ega kõigist nendest maadest, kes me ringi võiksid ju aidata. Ja sellepärast meie vabadusvõitlus Vabadussõja päevil oli ajalooliselt ja saatuse poolt õnnelikult kokku sattununa meie vabaduse ja võitlustahe pluss ülejäänud maailma nii-öelda kaasatulek ja meie abistamine. Sest mitte ainult ei olnud seal loomulikult Ameerika Ühendriigid, seal oli paljud riigid, mis lõpetas Rootsi Soomega. Ja selle tõttu ka me oma vabadus niimoodi saavutasime. Enne seda, kui ma tahan kõigile soovida jaanipäeva, ma tahaksin ütelda, et me nagu unustame ära oma igapäevastel tegemiste juures kõigi nende rõõmude, eriti murede puhul, mis tegelikult omariiklus meile toonud on. Mina võin seda ütelda, sest ma olen kasvanud üles teises riigis ja hoopis teistsugusel asjaoludel ja minu jaoks tähendab see ääretult palju ja ma olen veendunud, et ta tähendab kõigi eestlaste jaoks ja ka eestimaalaste jaoks sama palju, kui sellele tõsiselt mõelda. Ja jaanipäevaks tahan kõigile soovida ilusat jaani, loomulikult. Ja kuna ka jaanipäev on teatud mõttes ka pöördepäev, kus kevad lõpetab ja suvi alustab, siis tahan kõigile soovida kaunist suve, kaunist, rõõmurohket ja jõudu andvat suve järgnevaks tegevusaastaks.